Kanano? Chithi ma yaw khibadu parabra. Chithi halaroidra. Post nam thabirasu yai. Halakani haloi wa amta dikhangimba. Aidi sola banido. Aidi yum pala banido. Nang na chithi amtang ibirakpada ai punchi chupa tumil likhiba. Nangonda wa amta hayaktaba. Nangonda uhandaba phawa ngamgani. Nang ay nushina si habra isa ishu yauri basi understanding to si habra phajana loina si habra future plan future family ama semga si habra natraga nang atopa nupi dum koi gi ge habra Ngashidi kaire. Punchi chupa tumil likhage. Nushibagi wa amta hayaklaro. Chithi su iraklaro. Nangi punsigi oiba doba panda mama da simpa mama do hono duk sagera la du sagera phi kon tu gira khokera mapana ba lon gira simpangi simpang atani like sud haitaba natena thabak to salu private ta thabak mayam le se tha magi income thokpa ya ba to salu adudan nangi wakhal loksing tholakani na haibi ena